Loi le gol u le nao te ho, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin boh uvin. Hiche video ana ve a, chuteng le hiche YouTube community a insung mi ho jouse Pakai Jesu Christa minin kum 2022 kum thah chibai kahin boh kit uvin ahi. Tunia ithupi ding u hi, chonset um masa ham, ole dan um masa ham? Hilai isei masang uvin, tunia ithupi u ihin lhen nau ajeh kasei nom in. Matthew bung 5 chang 17, 18 thu a Pakai Jesu in, kathu mang lou ding, lei le van mang jeng jongle ti ana sei in. Hiche laiya mang lou ding ati khu, isopiu Sabbath ho chun, Sabbath iti a ahile, abona kaseina jong hilou maithei. Hichea tahsan ho chun, Pakai Jesu Christan kathu mang lou ding ahi ati hi dan thusom, songphenga kijih thusom chu ahi, Ten Commandment chu ahi, mang lou ding ahi, atiuvin. Chuteng le Colossa bung 2 a, solchah Paul in, cross a chun Pakai Jesu Christa in dan asumang tan, thingpel a akhenbeh in anoimang tai kiti khu. Chuteng le Rom bung 10 chang 4 a, koi hile atahsan chu chonphatna achan theina dinga Christa chu dan chamkimna ahi ti jong imu uvin. Hiti ho jouse khaikhom a chun nang le kei chun Christa chun cross a dan asumang tan, koi hile chonphatna chu dan jeh a um hilouvin, Christa tahsanna a kona bou chu chonphatna um ahi, itin. Ahinla amaho chun dan chu abonin abeipon, cross a kisumang chu Mose dan ahin. Teng le Pakai Jesu in lei le van mang jongle kathu mang lou ding ati khu, thusom peh ahi jeh in, dan chu ijat ham amangin, amang lou chu thusom peh ahi jeh in, tin asei jiuvin. Hiche aseinau toh kilhona Bible changa kona idonbut nau chu anoi description a hin um intin, ana ve kit inlang. Tunia isei ding akichehna dinga amasa lang chu ana ve dingin kahin temnom na ahin. Tunia thupi a ilutna ding jeh pentah chu, amahon einelnauva chun, chutia Calvary Cross a chu Pakai Jesu Christa in dan jouse, a Mose dan hihen lang, apilou le ipi dan hijongle, dan pumpi chu asuhmang ahita a ahile, hitia dan mang abona suhbeisa ana hita ahile, tukhanga hi gucha hih in, jonbol hih in, kitia thusom a nakisun ho khu, hiti ho khu la, tunia nang nana jona ahile chonset hitalou ham? Naga guhchahna ahile chonset hitalou ham? Tin dohna eihin peuvin. Hiche dohna chu idonbut got jeh a, dan masa ham, ahilou ahile chonset um masa ham, tia ipan, dohna eihin sem ahin. Hichu kithoa Bible chang mun khat gasimdoh u hitiuvin. John lekhathot, thot khatna, bung 3 chang 4na. Koi hile achonset a chu dan thu sukeh ahi. Dan thu sukeh ma chu chonset ahi. Koi hile dan thu sukeh a chu chonset ahi, tina ahi. Hilaiya dan thu sukeh chonset ahi ti hi, isopiu Sabbath ho chun, dan chu cross a ijat ham amang tai. Ahinla, amang lou aum jeh a chun, jonbol hih in, ahilou le gucha hih in, nu le pa vahchoi in kiti ho khu min abol a, abol louva ahile, hiche dan manga chu kite a, hiche dan sukhel ho chu chonset ahi tia ngailut John in asei ahi tin, chutia dan chu abeita ahile, tukhanga hi inop nop a neh thei, inop nop a chon thei, inop bang banga khan gitlou bol thei ahi. Ajeh chu chonset kihetna dan chu suhbei a aum tah jeh in tin nelna apansatnan amang uvin. Hiche laitah chu inelna ding jeh a chu dan masa ham chonset masa ham ti hi abula kona neocha iga khol ding ahi. Ole sopite ho, iga seitah bang uvin, hiti hin ga sei leu hen. Mose henga Pathen in dan apeh masanga chun Adam le Evi jong chu ana chonse e ti iheuvin. Adam le Evi in Pathen thu apalkeh jeh a chun Amani chu chonse ahi lhonin, Eden hon a kona nodoh in aumin, khatna. Anina, Noah te phat lai jong chun dan aumpon. Dan aumlou vangin, vannoi mi ho chun aneuvin, adon uvin, akichensah uvin, tin Bible chun aseiyin. Hi chonsetna atam nasat behseh jeh a chun, hiti ho chu Pathen in suhmang agotna, hiti ho lah a kona michonpha Noah le a insung mite chu Pathen in kong sui dinga asol a, kong asuisah a. Hichu kong manga chu mi get sochatna chang ahi ti jong imuvin. Chubana Sodom Gomorrah jong chu dan umlou, um masang ahin. Dan umlou lai vanga chun chonse ahi jeh u chun Pathen in kat le mei in mangcha in, hiche Sodom Gomorrah toh khopi mi chengse chu asumange ti thu kicheh tah jengin Bible a konin kimun ahi. Hitia iga sei u chu aphotchetnan Bible chang mun khat in simdoh inge katin. Rome mite henga solchah Paul lekhathot bung 5 chang 13 a hin. Rome bung 5 chang 13 a. Ajeh chu dan thu kipeh masang peh a chu vannoi leiset a chonset ana umsa ahin. Ahivangin dan thu umlouna a chun chonset jong kisimlou ahi, ti hi. Hilai a solchah Paul in dan kipeh masanga kona peh a ti hi, dan kisepeh masang peh a kona chonset ana umsa ahin. Chuti hi ahile, tunia isopi hon pansatna aman u hi dan suhmanga umta ahile, chonset jong umtalou tina hi chula, tin bailam ten asei uvin. Ahinla, ivet het ding khat chu, Sinai lhanga dan kipeh masanga jong chun, chonset chu leiset a ana umtai. Hitia chu vannoiya chonset ana umsa chu, chonset ahi ti hung kiphondoh theina dinga chu, Pathen in dan Israel te henga ahin pe a, hiche dan manga chu ana umsa chonset chu chonse ahi ti kihedoh thei ahi. Gavel sei kit inge kati. Chonset chu vannoi leiset a ana umsa ahitan. Ahinla dan um masanga chun chonset chu ipi ham ti ana kihelou ahin. Solchah Paul jongin mi nei thangse hih in, nei pap hih in kiti ho hi dan aum masanga chun ipi hi kana hepoi. Ahinla dan hung um a konin hichu chonset ahi ti kahet tah jeh in keima kathi tai ati ahi. Chutobang ma chun hilai jong chu iga vetnauva chun dan ana um masanga chonset aumin, dan hung um nung sanga chun chonset chu chonset ahina hung kihedoh thei jin ahi. Hiche seilanna dinga chun hilai a hin ngailut John hin dan sukeh chu chonse ahi ti Bible chang ijo a, abulpen a iga simdoh u thotkhatna John bung 3 na chu ahi. Chuti hita le Adam a kona Mose chana mihem ho chu chonse lou hiuvam, chonse uve. Ahinla achonse uve ti ga phondohna ding, atena ding dan aumlou jeh a chun chonset chu chonsetna ana kisim hih jongle, abol u chu chonset Pathen douna ahi jeh a chun chonset man chu thina ahi tia solchah Paul in Rome mite henga ana sei chu, tunung sanga dan aum nung sanga ahin phondoh thu bou ahin. Dan um masang, dan um nung hijongle, aum masang hijongle, chonset man chu thina ahi ti chu semtil a kona chun mi chonse ho chunga chun ana lhung peh e ti kicheh tah jengin Bible a konin imu thei uvin ahi. Hia chun chonset chu dan in chonsetna chu chonset ahi ti ahin phondoh masang jong chun chonset jeh in thina chu alhung jing thouve tina ahin. Chuti hile chonset chu aume. Ahinla chonset chu chonset bangin akiphong pon. Dan hung um phat na chun dan chun chonset chu chonset hina dihtah in ahin phongdoh in, chonset ahina aphondoh toh kilhonin Pathen chonphatna chu ahung kilang jo tan, dan manga chun ti taute. Hiche chu dan toh chonset umdan ahin. Hilai a chompen a ga donbut thei a chun dan um masa hilouvin chonset hi semtil a kona ana um masa a, hiche chonset chu Pathen hetna le Pathen dou jonga ahilouva le Pathen deilou lama chonsetna ahi jeh chu hin pholang ding le hin sulang dinga chun dan hung kijam tan. Chuti hi a le, Eden hon a kona Sinai lhang chana chun chonset ana um jing ahi. Hinla Sinai lhanga dan hung kipeh phat le chun chonset chu chonset man thina ti chu kicheh tah jengin hia chun ahung kisulang jo tan ahi ti ihet thei u ahi. Sopite ho, cross a dan Christan asubei tai, asumang tai iti jeh a chu tuni a hin tolthat le hen, tuni a hin gucha le hen, ahilouva tuni hin thil bolkhel ta le hen, chonset ahi tapoi tina hi dehlou ahi. Isei dan hi imat them diu katahsan in. Dan um masanga chu chonset ana umsa ahin, Cain toh Abel jong chu ivetna ahile, asopipa atha nunga chun Pathen in them achan dehlou ahi. Ahinla, chulai a chun toltha chonset ahi ti dan hung kisuhlan masang ahi. Dan hung kilang hijongle chonset chu chonset hi thotho ahi. Hitobang ma chun Christa in cross a dan jouse, Sinai lhanga, Mose khut a apeh hen lang ahilouva le, direct a aman kamchenga apeh ipi dan hijongle, aboncha dan chu asumang tai ti hi Bible asei dan ahin. Asumang tah jeh a chu tuni khanga hi nang le kei in toltha gucha tilouva le jon jat chom chom ho hi chonset ahipoi tina hi dehlou ahi. Hiti ho chu itih laiya jong chonset hijing. Sodom Gomorrah a jong chonset hijing. Chuteng le Noah te phat lai jong chonset hijing chu tuni a jong hi chonset hijing nalai ahin, cross a dan asuhbei tah jeh a chu chonset ahi tapoi tina hi dehlou ahi. Chutia cross a chun Pakai Jesu Christa chun Mose dan bou asuhbei tah jeh in isopiu Sabbath ho pansatna ahi. Cross a dan asuhbei tah jeh in dan abeina nana ahi ahile, dan akisuhmang ta ahile, hiche dan a chonset ahi tia hung kisei ho jong chu min abol a ahijongle chonset hitalou ahi tina hilou ding ong atiuvin. Chuti hi ahile, Mose dan chu amang tai ti taute. Aman tah jeh a chun tuni hin Mose dan a kisun ho chu min iti bol jongle chonset ahi tapoi tia amaho sei banga hi ipom ding ahi ahile, Bible chang mun khat hin simdoh kit ning katin. Leviticus bung 18 chang 22. Leviticus thempu dan bung 18 chang 22 a kona hin hilai ipi asei em? Nangman pasal hi numei banga naluppi theilou hel ding. Hitobang thilbol kiti hi thet umtah ahi. Nangma kiphal tah a nakipehdoh a, gancha toh nalup khom a, hiche chutoh nachonset lou hel ding. Chujongle numei jong ama kiphal tah a, agancha angsunga kido jenga, kitimatpi lou hel ding ahi. Hitia kibol chu chonset gilou chungnung ahije. Hilai hila. Thusom peh a chun jon bol hih in, gucha hih in ti kisun ihesoh kei uve. Ahinla, gancha toh lumkhom hih in ti chu songphenga thusom peh a kijih talou pi. Chutia songphenga kijih thusom peh chu ahing nalaiya hichea kijih ho bolkhel ho chu chonse hiding. Mose dan a cross a Pakai Jesu Christan asuhmang tah jeh a, hiche dan a kijih bol ho chu chonse lou ding hithen lang hile, tunia gancha toh lumkhom chu Bible in chonse chungnung ahi ti. Ahile thusom peh a chu gancha toh jong hih in kijih lou pi. Ahilouva ahile, numei le numei, pasal le pasal lumkhom jong Bible in aphal lou. Thusom peh a kijih tha lou pi. Pasal le pasal, numei numei. Hiti ho jouse chu Mose dan ahi tia ikhen a, Mose dan chu cross a abei tai tia ipan a, Tile abei tah jeh a chu ibol jongle chonset hitapoi tia ipanpeh ding hi ahile, numei numei kibol hen. Pasal le pasal galum khom hen. Gancha masanga kido hen. Pasal in gancha gabol hen. Chonset hitapoi iti ding u ham? Hithei lou na. Ahile hoilai ham le chonset hi tia akijihna dan chu. Isopiu Sabbath ho chun, hitobang chu chonset ahi ti theina dinga chun thusompi akijih angai. Ahinla, gancha toh kitimat ham, pasal pasal numei numei kiso jeng ho hi thusompi in la kijih tapon. Ahinla tu khang in nang le kei in hiti ho chonset in igel kit in. Ahile, hoilai dan manga chonset hi iti ham? Chula, dan chula cross a abei tai iti kit thouvin. Chuti hijeh a chun dan a hin chonset hetna aumin. Ahinla dan akisuhmang tah jeh a chun chonset chu chonset hitapoi kitina jong ahideh poi tina ahi. Hia chun dan ni a kikhen jong hi adih thei poi. Hiche dan ni a kikhen mong mong ham ti, Mose dan um a ham, ahilou le Pathen dan atum um a ham ti seichetna anoiya description a video aumin, hiche video link jong chu ana ve kit dingin kahin tem nomin ahi. Chuti hita le sopite ho, Mose dan chu amangin, Mose dan a kijih ho chu min iti bol le chonset ahipoi ti thei hilou. Hia chun Mose dan umpoi, Pathen dan aumpoi. Chu Hebrai jih a chun thulhung lui chu seisel aum tah jeh in akinol tan, amun a athah ding hung peng tai. Hia chun thulhung chu hiche dan, hiche kithoina aboncha hop hijeh chun abeisoh tan, tun athah hung tai. Tile hiche athah pa a chun dan lung phenga na kijih hita jongle, ilungsung phenga hin lhagao chondan chu nang le kei a hetna um ahi. Hiche lhagao a kona chun tunia numei le numei, pasal le pasal chu gachon hih jongle, hiche gachon chu chonset ahi ti hetna pa chu eima lungsunga lhagao a kona chonset ahi hetna um ahi. Tila chun songphenga kijih chin a chun chonset akihe in, tuvangin dan suhbei a um tah jeh in, lhagao lama kona chonphatna, tahsanna a kona Christa chonphatna a nang le kei chonpha ihi tah jeh in, Christa lhagao a kona chun Pathen deilou lam dan a, akisumangsa dan a jong ana kisuntha hi kit lou. Tamtah Pathen deilou mong mong ho chu hilai a nang le kei in ihen. Chuti hijeh chun loi le gol u le naote ho, akhaikhomna dingin Bible chang khat isim kit ni katin. Galatia mite henga solchah Paul lekhathot bung 5 chang 18. Pathen thu ngai u tive. Ahin nangho lhagao pui nahiu vangle dan thunoiya umlouva nahitauve. Lhagao lhachan a tohna noiya um nahita ahile, dan thu songphenga kijih a um nahitapoi. Hia chun dan thu a um chu lhagao a um theilou. Lhagao a lhacha a, lhachan a tohna a um chu dan thunoiya ahitapon. Ahinla anoi iga sim a ahile, chule tahsa phelam thilbol chengse vang chu akilange. Dan thu a aum talou jeh a chu chonset chu kihe talou ham? Nailou. Dan thu a um hih jongle hen, kisumangsa hita jongle, lhagao lam lhachan a tohna a chun kium ta jongle, Christa a tahsanna a chonphatna chu kichang hijongle, lhagao a um dinga chun tahsa lam natoh chu akilang nalaije. Ipi ham, gaveu tive. Hichu jonthan hoi, thenlou, hu, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitum sem, kilangkhin, kibungkhen, kithangset, jukham, eltop golnop bol, chule chutobang adang dang jong chu ahi. Hicheng jong chu atam e. Songphe a kijih hilou. Ahivanga lhagao lhachan a tohna noiya hung um phat na, akijih sanga tamjo, lhagao a kona Pathen deilou lam, tahsa lam, tahsa phe lam natoh chonset chu tamtah kihetdoh lo jo ahi. Chuti hita ahile, Bible chang gasim ding aum sausau in, Korinth khatna bung 6 chang 9 chang 10 ti ho jong, Hitiang le Kolosa mite henga tahsa lam natoh sei ho jong sei ding tamtah um. Ipi le i seidoh nom pen tah u chu, tahsa lam natoh suhlanna dinga chun lhagao lhachan a um ahile, Pathen deilou lam ho jouse chu kihet be cheh joh ahi. Dan a songphenga kisun jeh a het hilouvin, lhagao a kona hetna, Pathen deilou lam ahi jeh a chu, hiche a kona kikangse a, Christa tahsanna joh a chu chonphatna a chu um ahile, dan thunoiya um hitapoi eiti ahi. Chuti hi a le, dan masa ham, chonset masa ham? Hichun loite hon, Sabbath lam ho chun, dan akichai tai nati jeh a chun, tuni hin jon bol thei hitam, tuni hin guchat thei hitam, toltha thei hitam, tin eidong uvin ahipoi. Hiti ho jouse chu dan um masanga patna chonset ahin, dan in chonset chu hin phongdoh tan, dan hung kisuhbei nung sangin jong, hisanga nasa jo cheh, hisanga gil jo cheh a chun, tahsa lam natoh, dan a kona het hilou, lhagao a kona Pathen lungdei lam, lungdeilou lam ahi, eikihetsah joh ahi. Hiche ho a kona chu solchah Paul chun kikangse uvin. Hijeh chun, mi lhagao a um ahile, dan noiya um hitapoi. Ahinla lhagao a um tah jeh a chun chonset chu abei tai tina hilouvin, akilang jo cheh e tina in tahsa lam natoh tamtah ahin seitha in ahi. Hinla Pathen lungdei lam lhagao in ahetsah toh kilhona, dan phat laiya chun chonset hi matdoh ahile, songa seli ahi. Ahin tun lhagao lhacha natohna a vang hin, tahsa lam natoh chu asanga tamjo ahung kiphongdoh tan, akiphongdoh jengseh hilouvin, hiti ho tahsa lam natoh jouse ijo theina dinga chun, hiche chonset ahi ti eihetsah lhagao mama chun eipanpi kit jeh a eijosah thei ahi. Hichu hi songpheng lhacha natohna toh, hilama lhagao lhacha natoh akibah louna chu. Hiti hin ihetthem thei diu katahsan in, hetthem theilouva le video ga review kit, ga rewind kit in lang, abula kon in ve pha kit in kan tem nom in, anoiya description a, dan thu, cross thu nakisei ho toh ana ve kop dingin kan tem nom in ahi. Pathen in phattheina boh hen lang, hetna nape hen lang, Christa a jalen hi dingin Pakai in phattheina boh hen. Ikimuto kit masang seva diuvin, Pakai Jesu min a bonchauvin chibai kan boh kit uvin ahi.